Aduh, gigi ngebet banget ini gigi. Kalau lagi sakit gigi kayaknya kagak enak makan, kagak enak apa-apa gua. Aduh. Orang pada kemana ini, gue ditinggal di rumah sendirian ini. Aduh, meriangin banget ini gigi gua, ngebet banget. Assalamualaikum, permisi. Aduh, ada aja lagi, gigi gua lagi ngebet begini. La ilaha illallah. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi. Gigi ini biar tak mengapa. Pakai apa suara lo? Berisik banget, la ilaha illallah. Oh, Berisik banget. Ampun dah gua. La ilaha illallah. Gigi ini biar tak mengapa. Bener-bener banget dah. Bener-bener banget dah pada dah. Yang kata gue lagi ngebet begini. Aduh, pada gonjreng-gonjreng aja. Aduh, mending suaranya enak. Wah, gue pindah ke belakang dah. Ke belakang aja gue ngadem dah, enak kali nggak berisik. Aduh, dah. Banyak banget gangguannya. Orang lagi sakit gigi juga. Ngebet banget, daripada teriak-teriakan, daripada ngamen. Aduh. Perubahan di sini dulu nih, enak nih sepi nih. Aduh. Ini orang mana nih? Oke, untuk Bang Cakra yang sedang rebahan. Meringkuk aja itu Oke, dia. untuk Bang Cakra yang sedang rebahan. Aduh, ada aja lu pada lu ah. Kagak tahu gue lagi sakit gigi, ada aja. Ampun, gak di depan, gak di belakang. Aduh, gangguannya ada aja. La ilaha illallah. Ampun, ya gua. Maaf Bang, saya kagak tahu kalau Abang lagi sakit gigi. Aduh, ampun lu mau ngapain emang lu lagi? Mau mancing, Bang. Mancing, Bang Cakra. Mancing lagi, hari ini gua kagak buka. Hari ini mancingan kagak buka, tutup. Gua lagi sakit gigi. Lah, ini udah perang tanggung nih, saya udah nyampe sini, Bang. Ya ampun, ya gua. Ya, Udah kalau mau mancing mancing tapi jangan berisik. iya. Ya. Iya. Iya, Bang Cakra. Iya, Bang. Aduh. Ah, Aduh. Sekarang lele udah naik kilo ya. iya, Bang. Ya, berapa sih bayar? Iya. Aduh, jangan berisik lu. Iya. Ya aja gua mah heran tuh gua gangguannya. Wah, ini roman-romannya pancing gua rusak ini, Cok. Rusak. Iya. Lalu salah bawa pancingan kali lu. Enggak, ini yang biasa gua pakai di laut. Oh. Tuh. Wah, gua negak dulu lah. Hup. Mudah-mudahan dapat banyak dah ini. Iya. Aduh, orang rumah pengen makan lele. Kayaknya susah banget tuh makan lele. Cuma teduh banget ya. Ini makanya mau hujan nih, takut hujan ini. Wah, set dah. Wah. Ya. Ya, lepas, Cok. Ya. Lepas. Ya. Wah. Woi, jangan berisik. Oh iya. Oh iya, Bang. Iya, benar. Ini, Bang. Woi, itu punya lu. Woi, woi, tarikin, woi. Woi, woi, woi. Gue dapat, woi. Gue dapat gua. Gede banget. Woi, gede banget, Cok. Woi. Iya. Iya, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang. Kata gua jangan berisik, jangan pulang dah kalau berisik. Iya, Bang. Iya, Maaf, udah, Bang. udah. Iya, Bang. Lu bacot tuh berisik banget sih, Cok. Saking senangnya nih, Bang, saya, Bang. Maaf, Bang. Aduh, dapat lele gede banget nih. Tuh. Bolehan gua nih. Ah, itu juga tadi bekas gua lepas. Enak aja emang lele atuh doang. Banyak kan di sini. Ini lihat tar gua nih. Timbang begitu aja belagu banget lu, Cok. Debat ini. Udah mancing minta bayarin lagi lu. Jangan gua ketinggut apa. Tentang gua kagak ada duit. Ah, mana? Ah, pakai nyangkut lagi di topo. Rumah. Rumah. Ah. Ayo, makan pakai. Ah, lu segala umpan gua diambil lu. Lu habisan sama umpannya. Modal apa modal? Ya, elah. Ada lagi nih. Dut, serudut. Lah, Mantra gua itu. Oh, mantra lu ya. Ya udah, gua pakai dulu bentaran. Bismillahirrahmanirrahim. Sonoan. Lah, emang apa? Itu tuh nyaling tuh, tuh, lihat tuh, tuh. Waduh, Tuh, gua. tuh, tuh, Woi, tuh, lihat tuh, tuh. buat gua. Punya gua ini, punya gua. Yang bayar gua. Punya gua, weh, punya Yang gua bayar ini. gua. Punya gua. Yang bayar gua. Mentang-mentang belum bayar tuh. Woi, Hei, lu Ren, ya. Lu bego. Ah, lu. Waduh, habis deh empang gua dah. Habis deh lele gua dah. Lele gua pada mati dah. Aduh, ngapa lu? Ini tolong saya mau naik, Bang. Aduh, ada aja lu. Waduh, ampun dah gua. Tolongin, Bang. Sakit gigi ada. Cepetan, Mas, saya nggak bisa berenang ini, Bang. Tolong. Bang, tolong, Bang. Tolong cepetan, Bang. Bang. Bang, malah lumpur mulu ini, Bang. Bang, Awas dulu, Bang. Banyak rantai. Bang, tolongin, Bang. Tolong apa, Bang? Wah, elah tega bener, Bang, ini, Bang. Awas lu, gua meri. Eh, Ini dulu tolongin gua dulu. Gua tolongin, Bang. Bang, lama banget. Bang. Ayo. Aduh, sakit ini, Bang. Cepetan, Bang. Ini kedinginan ini saya, Bang. Ayo cepetan. Ayo cepetan, Bang. Cepetan. Ayo cepetan, Bang.